Kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih doqc oc. Yie an jienv naaiv nyei, mv baac mv duqv mbuo buatc fai mv buatc naaiv go deix nyei oc, go deix nyei naaiv nzaangc faix nyei, yie fiev daaih nzaangc faix nyei. Mv duqv mbuo buatc mv buatc mv bei oc. Naaiv nzaangc faix haic oc, nzaangc faix haic. Naaiv nzaangc faix deix mingh, norm hnangv nor nor nzaangc faix deix mingh. Zoux hnangv nor. Maaih nyei, maaih nyei, mv baac zoux hlo daaih nor ninh yaac nzengc nyei nyei. Mbuo kuaai Ging-Sou, mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh Sou oc, 31 zaang. Tin Deic Douh Sou 39 zaang oc, tov zuiz oc, 39 zaang. 39 zaang nduov da'yietv yiemc mingh nzengc mv zaang Ging-Sou mingh oc. Ih ndorm mbuo, yie oix gorngv deix ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix nyei hoc-dauh se gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih ziangh hoc ninh haih buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv oc. Liuz maaih camv dauh mienh muoz bieqc hnyouv taux mbuo, nduov taux mbuo, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc nor mbuo haiz mv maaih lamh hnamv la'haiz. Maaih deix naaic mbuo mv maaih lamh hnamv, liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux oix zuqc hnangv nor deix cingx daaih haih hingh duqv jiex dongh mv deix seix hnyouv nyei jauv naaiv oc. Ih hnoi yie dorh yietc dauh mienh. Haa? O, yiem zuqc wuov 58 oc, 58 wuov pin hnangv oc nziex. Maaih Ging-Sou nyei nor yie zuov bun meih mangc. Naaiv 58 naaiv. 58 wuov pin wuov hnangv, yiem gorn wuov gorn jiex wuov daaih mv go camv 39 wuov zaang wuov oc. Naaiv sou pin 58 naaiv oc. Buatc nyei nziex, buatc nyei. 58, 58 wuov pin. Naaiv se yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv taux sienx fim nyei jauv oc. Ih ndorm mbuo oix daaih gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv caux mbuo nduov hnangv nor haih hingh duqv jiex dongh mbuo buangh zuqc mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv nor haih, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv nor cingx daaih haih hingh jiex. Mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex dongh mv deix seix hnyouv nyei jauv naaiv, mbuo bangc kaux haaix nyungc mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex. Liuz mbuo daaih mangc mv dauh mienh nyei nyungc zeiv oc. Dauh mienh nyei nyungc zeiv se ninh nyei mbuox se heuc Yosepv. Ih ndorm mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se mbuo nduov, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo buangh zuqc nduov seix hnyouv nyei sic. Seix hnyouv nyei sic se ziex nyungc jauv oc, ziex nyungc nyei mbuo mv gorngv nzengc. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh buangh zuqc yietc nyungc naaiv, mbuo buatc aqc duqv jiex biaux yiem m'sieqv dorn nyei mv haih gorngv, mv baac m'jangc dorn nyei ziangh hoc nor ninh aqc jiex ninh nduov hnangv nor deix haih biaux duqv ndutv, simv duqv ndutv dongh mv kang sic naaiv oc. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh nyei nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Ninh sienx nyei, ninh nyei sienx fim naaiv wuonv haic, kaux Tin-Hungh wuonv haic. Liuz yie oix dorh daaih doqc bun mbuo dongh meih mbuo naaiv maaih deix naaiv mbuo coqv hoqc siang, yie sienx daaih mv gaengh lauh. Liuz mbuo buangh zuqc mv deix jauv naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor deix mbuo haih simv duqv ndutv. Liuz ih hnoi yie oix dorh daaih gorngv muonc yiem naaiv kang Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor deix, mbuo hnangv nor bangc kaux haaix nyungc, haaix nyungc jauv, bangc kaux haaix dauh. Liuz mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv dongh naaiv nyungc sic oc. Se gorngv ninh daaih taux mbuo nyei maengc fai mv ganh nyungc sic aeqv, daaih taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor deix haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv ndutv oc. Liuz mbuo daaih mangc yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv yiemc, mbuo doqc mingh taux nzengc 23 yiemc mingh oc. Ninh nyei nzengc naaiv yietc zaang Ging-Sou mingh. Mbuo caux jienv yie muangx oc. Mbuo mv maaih wuov deix mbuo caux jienv yie muangx oc. Naaiv ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung, maaic bun I^yipv Mienh se Faalo Hungh nyei domh jien, dongh goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa. Da'nyeic, ninh yiem ninh nyei I^yipv Mienh biauv-ziouv nyei biauv ziouv caux Yosepv yiem, bun ninh duqv longx. Da'faam, wuov dauh biauv-ziouv buatc Ziouv caux Yosepv yiem, Ziouv yaac bun Yosepv yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Da'feix, Yosepv zoux duqv horpc Bo^ti^faa nyei hnyouv, yaac duqv zoux ninh nyei lengc jeiv bou. Bo^ti^faa ziouc bun ninh goux biauv zong caux jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv. Da'hmz, yiem Bo^ti^faa paaiv Yosepv goux jienv ninh nyei biauv zong yietc zungv jaa-dingh, Ziouv weic Yosepv ceix fuqv bun wuov dauh I^yipv Mienh nyei jaa-dingh. Da'faam, yiem biauv yiem ndeic nyei yietc zungv ziouc camv jienv faaux. Da'luoqc, Bo^ti^faa nyei yietc zungv, yietc norm jaa-dingh, nyungc-nyungc ga'naaiv ninh jiu bun Yosepv goux nzengc. Cuotv liuz ninh ganh nyei nyanc hopv, ninh maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Yosepv nyei sin-pei ziangh duqv longx, hmien mueic yaac nzueic. Da'cietv, yiem gau ninh nyei ziouv nyei auv mangc Yosepv haiz hanc haic, ziouc yuoqc ninh gorngv, Meih daaih caux yie bueix oc. Da'betv, mv baac Yosepv maiv muangx ninh gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Da'juov, yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih, weic zuqc meih zoux ninh nyei auv. Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Da'ziepc, maiv gunv wuov dauh auv hnoi-hnoi yuoqc Yosepv, Yosepv maiv kangv caux ninh bueix, liemh maiv caux ninh yiem yietc norm ziangh dorngx. 11, maaih hnoi nor, Yosepv bieqc biauv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yaac maiv maaih yietc dauh biauv-ziouv, biauv nyei bou yiem wuov. Bo^ti^faa nyei auv nyau jienv Yosepv nyei lui gorngv, Daaih caux yie bueix maah! Mv baac Yosepv guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. 13, wuov dauh auv buatc Yosepv guangc jienv ninh nyei lui-houx, ninh nyei lui cuotv ga'nyiec. 14, ninh ziouc nauc-nauc nyei heuc yiem ninh nyei biauv wuov deix m'jangc bou daaih. Ninh gorngv, Mangc gaax, maaic yie nyei nqox dorh, naaic yie nyei nqox dorh naaiv dauh Hipv^lu Mienh daaih. Ih zanc ninh mangc piex yie, ninh bieqc daaih oix yie caux ninh bueix, mv baac yie qaqv nauc. 15, ninh haiz heuc, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem yie naaiv aengx biaux cuotv biauv mi'aqv. 16, wuov dauh auv zorqv Yosepv nyei lui an jienv ninh nyei ga'hlen, zuov Yosepv nyei ziouv nzuonx daaih. 17. Ninh ziouc hnangv naaiv nor gorngv, Dongh meih dorh daaih mbuo naaiv wuov dauh Hipv^lu nouh gauv bieqc daaih mangc yie maiv jiex, oix caux yie. 18. Yie qaqv heuc ninh ziouc guangc ninh nyei lui yiem yie naaiv biaux cuotv gaengh ka'ndau mi'aqv. 19. Yosepv nyei ziouv haiz ninh nyei auv gorngv, Meih nyei nouh hnangv naaiv nor zoux bun yie, ninh ziouc qiex jiez haic, zorqv Yosepv nzuonx wuonx jienv loh, dongh wuonx hungh diex nyei zuiz-mienh wuov norm loh. Yosepv zuqc wuonx jienv wuov. 21. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem yaac zoux longx bun ninh, bun ninh zoux duqv horpc goux loh wuov dauh jien nyei hnyouv. 22. Goux loh yiem jien ziouc bun Yosepv goux yietc zungv yiem loh nyei zuiz-mienh. Da'faanh yiem loh gu'nyuoz nyei sic Yosepv ganh gunv nzengc. 23. Yosepv goux jienv nyei yietc zungv sic goux loh jien maiv zuqc nzauh, weic zuqc Ziouv caux Yosepv yiem. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc, Ziouv tengx ninh zoux duqv longx. Mbuo daux gaux aqv. Daux gaux liuz tov Singx Lingh dorh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv fih hnangv nyei. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv doqc taux Ziouv nyei waac, yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv mingh taux 23 yiemc, se gorngv taux yietc dauh Ziouv nyei mienh nyei nyungc zeiv longx haic taux yie mbuo nyei maengc. Ih ndorm yie mbuo oix dorh daaih yiem naaiv doqc daaih weic bun yie mbuo longc yiem yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor haih hnangv dauh Ziouv nyei bou nyei nyungc zeiv naaiv nor haih hingh duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh yiem jienv yie nyei hnyouv, dorh yie gorngv nyei joux-joux haih horpc Ziouv nyei waac. Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh, bun naaiv norm ziangh hoc bun yie mbuo maaih haaix nyungc torngv yie mbuo nor, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi mingh, bun yie mbuo maaih nziec nzingx nyei hnyouv muangx deix Ziouv nyei waac naaiv. Muangx liuz haih duqv bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, yie mbuo fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nduov wuov, haaix dauh nyei mv haih guon fai haih kuaai jienv mbui nyei oc. Liuz daaih mv nzunc hnoi mbuo mangc gaax oc. Mbuo daaih mangc gaax naaiv ninh gorngv haaix nyungc taux mbuo. Naaiv se maaih, yie ih hnoi yie zorqv daaih se maaih i nyungc oc, i nyungc jauv hnangv, i nyungc jauv tengx yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih i nyungc jauv tengx mbuo oc. Liuz yietc nyungc naaic mbuo caeqv daaih gorngv aengx maaih i nyungc nyei eix leiz hnangv oc. Yie dorh zoqc nyei daaih bun mbuo hec duqv jangx, hec duqv bieqc hnyouv. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv dauh mienh nyei nyungc zeiv se da'yietv nyungc naaiv mbuo buatc taux nduov wuov, ninh kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, liuz aeqv, ninh cingx daaih haih duqv hingh jiex. Liuz mbuo buatc taux ih hnoi ninh buangh nyei haaix nyungc sic? Yosepv buangh haaix nyungc sic? Naaiv mv duqv haaix dauh gorngv jienv waac nyei, mbuo zuqc mangc gaax. Yie mbuo duqv daaih yie mangc yie guon. Mv dauh naaiv. Mv zuqc guon nyei loh. Guon dauh nyei, haaix dauh, haaix dauh, haaix dangh haaix dauh oix kuaaiv, haaix dauh ganh kuaaiv oc. Yie nduov wuov kuaaiv jienv naaiv gorngv waac mbuo hemx mbuo muangx mv haiz oc. Ih zanc mbuo daaih mangc naaiv dauh mienh nyei sienx fim nyei jauv caux ndau wuov ninh zoux nyei sic, ninh hnangv haaix nor, ninh buangh haaix nyungc. Mbuo buangh zuqc buatc Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Mbuo buatc ninh buangh zuqc nyei sic naaic, beiv mbuo mienh sieqv dorn nor mv longc jienv, mv longc jienv. Beiv mingh jangc dorn nyei ziangh hoc nor, yie ganh yaac yietc benx yietc dauh mingh jangc dorn. Dongh naaic nyungc sic naaic mv maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv, mv maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh mv longc mv bangc kaux Tin-Hungh nor, ninh mv haih hingh aqv. Ninh suei aqv. Ih hnoi mbuo buatc taux naaiv se ninh nyei jauv naaic mbuo buatc taux zuqc maaic oc, zuqc maaic bieqc nduov I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh buatc ninh hnangv nor zuqc maaic bieqc naaic. Ninh nyei gorx mbuo la'haiz dauh Yosepv nyei maengc naaiv se, mv dauh Yosepv naaiv se yie gorngv deix ninh nyei gorn-baengx fai ninh nyei maengc naaic yie haiz daaih. Dauh Yosepv naaiv se benx yietc dauh nduov wuov Yaakopv nyei dorn, 12 dauh dorn, dongh wuov dorn-laai jiex wuov dauh wuov oc, dongh faix jiex hnangv gorngv mbuo nyei mbu'ndoqv naaiv, dongh faix mv norm naaiv oc. Ninh benx yietc dauh dorn-laai. Liuz ninh nyei gorx mbuo Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Ninh maaih ziex nyungc jauv oc. Ninh maaih ziex nyungc jauv ninh nduov wuov, zeiz nyei oc, ninh benx dongh wuov 11 wuov dauh hnangv lorqc, mv zeiz 12 wuov dauh, ninh benx nduov wuov aav lamh setv lai wuov dauh wuov oc. Liuz ninh nyei maengc naaic, ninh cuotv seix daaih naaic ganh nyungc wuov deix, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Liuz ninh yaac longc Tin-Hungh daaih yiem ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz ninh nyei gorx mbuo la'haiz buatc ziex, buatc naaic deix ziex, ninh mbuo nyei ziex muoz naaic, buatc dauh Yosepv naaic ganh nyungc, ziex nyungc jauv naaic ninh yaac buatc ganh nyungc. Liuz ninh laaix ninh gorngv dongh ninh gorngv ninh mbeix nor mbeix, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh buatc. Nduov wuov ninh buatc yietc dauh mienh nor, nduov wuov faix jiex, benx a'leiz se ninh buatc ganh deix naaic, ninh naaiv gauh faix jiex, ninh benx dorn-laai, benx dorn-faix mv baac ninh nyei gorx mbuo oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Nor ninh haiz naaic gengh zoux daaih gengh mbuo naaiv gauh hlo ninh mbuo, ninh mbuo zoux domh gorx mbuo aengx hnangv nor deix zuqc gueic njiec mingh baaix ninh, hnangv nor zuqc nduov wuov taaih ninh. Tin-Hungh ginv ninh, longc ninh weic fu-sux Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv bun box mbeix bun ninh hnangv nor. Wuov jaax ziangh hoc mv maaih Ging-Sou, mv maaih nyungc, mv baac Tin-Hungh daaih box mbeix, Tin-Hungh daaih caux jienv ninh yiem. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, lengc jeiv nyei Tin-Hungh bun Singx Lingh fai bun nduov wuov tin-cai fai nduov wuov mbuo gorngv fin-mienh wuov daaih caux ninh gorngv waac mbuox ninh. Liuz aeqv, ninh duqv buatc hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei gorx mbuo mueic jieqv. Ninh nyei gorx mbuo nduov wuov oix dorh mingh hoic daic, dorh mingh dapv wuov wuom-kuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic deic-bung mv maaih wuom-kuotv yie mbuo naaiv nor. Ninh mbuo wetv wuov ndau-nqaai naaic, ninh mbuo wetv wuom-kuotv naaic, wetv ndo maaih deix naaic hmz luoqc ziepc ciqv la'haic, 100 lengh ciqv la'haic, dongh wuom-kuotv hlo nyei naaic. Ninh mbuo oix zorqv ninh zoi njiec naaic mingh daic, mv baac zoi njiec mingh. Liuz ninh nyei gorx mbuo hnamv daaih gorngv, O, naaiv mbuo zoi njiec naaic daic mingh suonx niaa. Mbuo zorqv ninh cuotv daaih. Wuov zanc nyei ziangh hoc se maaih mienh maaiz maaic nouh nyei jauv. Ih zanc mbuo naaiv Việt Nam naaiv mbuo mv gaengh haiz jiex. Ninh mbuo naaic deic-bung naaic maaih maaiz maaic nouh nyei jauv camv nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo zorqv m'dauh, o, ninh gorx mbuo ziouc gorngv, Hnangv naaic mbuo zorqv cuotv daaih. Maaih dauh gorx caangh laangh gorngv, Mbuo zorqv cuotv daaih maaic bun I^yipv Mienh. Liuz aeqv, mbuo duqv deix nyaanh. Se gorngv mbuo zoi ninh naaic daic mingh ziouc suonx mingh niaa. Liuz Tin-Hungh bun norm za'eix m'dauh njoux cuotv Yosepv nyei maengc daaih. Liuz Yosepv cuotv cingx daaih biaux cuotv naaic I^yipv Deic-Bung mingh yiem jienv naaic. Liuz cuotv naaic maaic zuqc maaic hnangv lorqc, mv zeiz biaux lorqc, zuqc maaic bieqc naaic deic-bung mingh, tengx naaic deic-bung mienh zoux nouh. Liuz mingh taux naaic, jangx mbuo buatc taux wuov tengx Faalo Hungh nyei domh jien benx yietc dauh nduov wuov, ninh nyei mbuox heuc Bo^ti^faa oc. Ninh nyei mbuox heuc Bo^ti^faa. Naaiv se benx yietc dauh domh baeng-bieiv, domh baeng-bieiv liuz aeqv, maaic bun naaic dauh baeng-bieiv mingh, Bo^ti^faa mingh tengx ninh zoux nouh oc, zoux nouh. Liuz aeqv, yiem naaic Bo^ti^faa, Tin-Hungh caux jienv Yosepv yiem. Bo^ti^faa buatc ninh nyei m'dauh nouh naaic zoux duqv longx haic, nyungc-nyungc wangc hnangv gorngv m'dauh mienh naaic wuov zanc ninh mv bieqc, mv gaengh bieqc wuov, ninh nyei biauv naaic jomc nyei, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix camv. Yaac ninh zoux nyei haaix nyungc naaic mv ziouc ndongc naaic. Mv baac nzunc hnoi naaic aeqv, dongh dauh ninh dauh nouh ninh maaiz duqv dauh nouh nzuonx daaih nor, zoux haaix nyungc yaac wangc, zoux haaix nyungc yaac maaih. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv naaiv oc, zoux haaix nyungc yaac maaih. Liuz ninh nyei ziouv naaic a'hneiv haic buatc Tin-Hungh caux jienv ninh nyei ziouv yiem, caux jienv dauh nouh yiem. Ninh nyungc-nyungc ninh jiu bun dauh nouh naaic mingh tengx ninh goux naaic norm jaa-dingh. Liuz aeqv, cuotv liuz ninh nyei auv, dauh Yosepv ninh gorngv, Yie nyei ziouv nyungc-nyungc yie daaih ndongc ninh hlo, ndongc ninh fih hnangv fih-mbaengc, nyungc-nyungc weic zuqc ninh jiu bun yie nzengc, yie goux nzengc mi'aqv. Mv baac mv nzunc hnoi liuz aeqv, dongh meih ganh nduqc dauh naaic, ninh gorngv ih zanc ninh buangh zuqc nyei mv kang sic naaiv oc, ninh buangh mv kang jauv naaiv. M'dauh Bo^ti^faa nyei auv mueic jieqv ninh, duqv eix yuoqc ninh daaih caux bueix dorngc Tin-Hungh, yaac dorngc ninh nyei ziouv, hnamv jienv ninh nyei ziouv naaic zunc ninh cuotv, mv longc ninh oc. Fai ninh haih duqv m'dauh, ninh nyei hnyouv naaic ninh mueic jieqv caux oix caux wuov dauh bueix hnangv. Ninh mv zeiz gorngv hnamv daaih dorngc ninh nyei nqox fai dorngc haaix dauh. Liuz aeqv, ninh mueic jieqv, buatc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Aeqv, ninh mueic jieqv, mbuo buatc naaiv Ging-Sou naaiv ninh buatc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, ninh mueic jieqv oc. Yiem naaiv ndo wuov da'luoqc zaang wuov oc, Bo^ti^faa nyei auv nyei yietc, mv zeiz, da'betv wuov yiemc oc, 39 zaang da'betv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, Mv baac Yosepv maiv muangx ninh, gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem naaiv, yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Da'juov wuov ninh gorngv, Yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Ninh maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Mv baac mbuo mangc jienv mingh gorngv, Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih. Cuotv liuz meih se dongh wuov dauh auv wuov. Cuotv liuz meih naaic, yie nyei ziouv nyei auv, yie hnangv haaix nor haih caux meih bueix? Yie hnangv haaix nor haih caux meih, haih nduov mingh zoux dorngc nyei ziouv? Aengx zoux dorngc ziouv hnangv, zoux dorngc haaix dauh? Zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux mv dauh Yosepv nyei maengc, ninh buangh zuqc nyei sic, za'gengh ei yie mbuo, ei mbuo, yie mbuo m'jangc dorn naaiv za'gengh hlo haic. Aqc duqv jiex nyei, hingh mv jiex. Maaih nzutc baav naaic mv haih hingh mv jiex, mv baac se gorngv meih longc Tin-Hungh nor, mbuo haih hingh jiex. Liuz mv dauh Yosepv naaiv ninh longc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc ninh bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Da'nyeic nyungc ninh hiuv duqv naaic haaix nyungc longx fai haaix nyungc haih dorngc haaix dauh, maaih Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Mbuo yiem naaiv gorngv taux mbuo nyei maengc aqv. Mbuo dorh daaih longc taux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mingh jangc fai mingh sieqv, mbuo buangh zuqc naaiv nyungc sic ni, mbuo hnangv nor haih biaux duqv ndutv nyei fai? Mbuo haih simv duqv nyei fai? Mbuo maaih deix gox maaih deix lunx nyei, nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv. Maaih mienh ih zanc yietc fih hnangv nyei, mienh jangc dorn naaic mv gaengh hiuv, mv baac maaih mienh sieqv dorn naaiv duqv buangh jiex naaiv deix sic, ninh mbuo biaux ndutv hnangv naaiv Yosepv nor. Ninh mbuo biaux cuotv, biaux duqv hingh, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo yiem, ninh mbuo hiuv duqv dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo biaux hingh, biaux ndutv, mv zuqc buangh. Yiem naaiv mbuo buatc taux yietc nyungc jauv daaih njaaux taux mbuo yiem nyei maengc, caux mbuo yietc zungv nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mouz nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei, maiv gorngv dongh Yosepv naaiv nyungc hnangv. Cuotv liuz nyungc-nyungc dorngc Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh hnangv Yosepv nor, kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx suei, mbuo maiv dungx mau njiec, mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei eix gorngv, naaiv mv maaih Tin-Hungh buatc fai ni? Naaiv mv dorngc haaix dauh fai ni? Mv maaih haaix dauh buatc yie, kungx yie ganh caux ninh hnangv. Hnangv Yosepv naaiv orqc, ninh ganh caux Bo^ti^faa nyei auv ganh yiem wuov hnangv. Mv maaih yietc dauh mienh yiem naaic. Mv maaih yietc dauh mienh yiem naaic. Mv baac ninh hiuv duqv maaih dauh haaix dauh, maaih dauh haaix dauh yiem, maaih dauh yiem jienv ninh. Tin-Hungh, Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux jienv ninh yiem. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu buatc ninh nyei. Mv gunv mv maaih haaix dauh buatc ninh, yietc dauh biauv-ziouv nyei, yietc dauh ziouv nyei bou yiem gu'nyuoz, biauv-ziouv nyei bou yiem wuov gu'nyuoz biauv. Naaic Bo^ti^faa naaic ninh benx yietc dauh baeng-bieiv naaic, ninh maaih bou camv nyei, maaih baeng-baeng yiem ninh ga'hlen camv nyei tengx ninh liuc leiz ninh. Mv baac norm ziangh hoc mv maaih yietc dauh yiem naaic, kungx ninh ganh caux Bo^ti^faa nyei auv hnangv. Liuz dauh Bo^ti^faa nyei auv naaic hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh aqv. Mv nzunc hnoi nor, ninh yuoqc ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac Yosepv mv ei ninh nyei eix. Liuz mv nzunc hnoi ninh, naaiv za'gengh njiec buoz oix zuqc zoux aqv oc. Ninh za'gengh nyau jienv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mienh jiez gorn dorh daaih yuoqc mbuo oc. Dorh ziex nyungc jauv, kuv nyei sic, kuv nyei jauv, dongh wuov norm ziangh hoc naaic kuv haic, yuoqc meih hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Mv baac njang hnoi setv mueiz mbuo zuqc, se gorngv mbuo mv hingh duqv jiex naaic, norm ziangh hoc ninh nyau jienv mbuo nor, mbuo biaux mv ndutv nor, im nyei sic taux oc, buangh zuqc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, jiex mingh mbuo hnamv mv nzuonx, jiex mingh mbuo nduov wuov, mbuo simv duqv, mbuo gunv duqv mbuo ganh nor, mbuo zuqc suei nor, mbuo zuqc buangh zuqc dingc zuiz oc. Yosepv hiuv duqv Tin-Hungh caux jienv ninh yiem nyei. Tin-Hungh buatc ninh nyei. Mbuo yaac fih hnangv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux mbuo haaix nyungc mbuo zoux daaih haih dorngc Tin-Hungh, haih dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc longc bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv hingh duqv jiex. Yosepv duqv hingh liuz, mbuo mangc gaax mbuo duqv hingh nor, mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Yosepv duqv hingh liuz, nqa'haav ninh duqv haaix nyungc fuqv? Hungh, ninh nyei baeng-jeiv, Bo^ti^faa baac ix, baac baac zoux, baac baac hoic ninh, mv baac nduov wuov, nqa'haav naaic ninh hnangv nor hingh. Nqa'haav Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun ninh. Da'yietv nyungc fuqv, Tin-Hungh ceix bun ninh bieqc loh mingh. Yiem jienv loh gu'nyuoz, mv dauh baeng-bieiv zorqv ninh, nduov wuov Bo^ti^faa zorqv ninh dapv jienv loh, wuonx jienv hungh diex nyei loh. Liuz mv nzunc hnoi, mv dauh Yosepv hnangv nor, ninh aengx duqv Tin-Hungh yiem jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz weic zuqc ninh hingh daauh nzunc mi'aqv. Liuz nqa'haav mv nzunc naaiv, ninh dapv jienv loh, Tin-Hungh mv bun ninh kouv. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Liuz aeqv, ninh hingh jiex mingh, ninh hingh, ninh kaux Tin-Hungh, ninh hingh jiex. Liuz aeqv, Tin-Hungh mv bun ninh suei, ninh ziouc duqv fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh nduov wuov buatc wuonx jienv loh gu'nyuoz mv baac ninh mv zuqc wuonx. Loh jien nyei nyungc-nyungc ga'naaiv jiu bun ninh nzengc. Dongh wuov yiem loh gu'nyuoz deix mienh, loh jien jiu bun ninh gunv. Nyungc-nyungc jaa-sic naaiv Tin-Hungh jiu bun ninh nzengc. Ninh mv zuqc wuonx, ninh zuqc duqv yiem wuov njien-youh baengh orn nyei. Mv baac ndaam mengh gorngv ninh bieqc loh mv baac mv zeiz oc, mv duqv, mv zuqc yiem loh. Ninh yiem ga'nyiec hnangv. Ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Da'yietv nyungc fuqv, da'nyeic nyungc fuqv, nqa'haav Tin-Hungh aengx bun yietc nyungc fuqv ninh. Mbuo mangc taux yiem naaiv 41 zaang oc. Mbuo daaih mangc 41 zaang. Mbuo mangc deix 41 zaang gaax ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo oc. 41 zaang naaiv, nduov wuov, mbuo gorngv jienv mingh oc, yiem 40 zaang mingh taux 41 zaang nyei dorngx nzengc mingh oc. Liuz mv baac naaiv yie gorngv deix ninh nyei eix leiz jiex mingh hnangv. Liuz aa daaih yie doqc deix wuov huaav ninh nyei setv mueiz wuov oc. Da'yietv nyungc, mbuo buatc taux Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh yiem loh, ninh hingh jiex liuz ninh yiem loh gu'nyuoz, ninh duqv naaic nyungc fuqv aqv. Da'nyeic nyungc, ninh wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, yiem jienv loh gu'nyuoz nyei ziangh hoc, hungh diex mbeix mbeix, maiv haaix dauh gorngv duqv yiem guoqv nyei zaangc nyei mienh. Ziex nyungc ninh mbuo mbouv hei, ninh mbuo gorngv gaanv hei fai mbouv hei fai mangc guaax fai ninh mbuo zoux huaax yinz ziex nyungc nyei, ninh mbuo nyei guoqv zaangc nyei nduov, hnangv mbuo gorngv mbuo nyei sai mienh fai zoux fatv nyei mienh fai ziex nyungc naaic, mv haih tengx dauh Faalo Hungh naaic porv duqv ninh nyei mbeix. Ninh mbeix buatc nyei se maaih yietc dauh ngongh junc caux yietc dauh ngongh jaic. Jaic wuov dauh zorqv junc wuov deix ga'naaiv, wuov junc wuov dauh nyanc mingh. Liuz aengx mbeix yiem naaiv daaih yiem naaiv 40 zaang mingh taux 41 zaang ninh gorngv jienv mingh oc. Mv baac yie oix gorngv deix eix leiz hnangv, mbuo doqc mv duqv nzengc weic zuqc ninh camv nyei oc, naaiv doqc camv nyei. Ninh aengx maaih gorngv aengx mbeix norm mbeix gorngv maaih yietc dorv mbiauh jauh caux yietc dorv mbiauh maux. Maux wuov dorv zorqv jauh wuov dorv nyanc mingh. Maiv haaix dauh haih porv duqv mengh naaic. Tin-Hungh caux jienv Yosepv yiem. Tin-Hungh ceix fuqv bun Yosepv. Yosepv gorngv, O, naaiv hungh diex mbeix norm mbeix naaiv se maaih 7 hnyangx nyei, mbuo zoux nyei gaeng-zuangx, nduov haengh wangc, duqv siou duqv bungx-zuoqc camv longx. Mv baac setv mueiz maaih 7 hnyangx domh huaang domh ngorc, Tin-Hungh oix bun naaiv norm guoqv fai naaiv norm lungh ndiev maaih domh huaang domh ngorc. Liuz, mbuo oix zuqc naaiv deix 7 hnyangx gu'nyuoz gaeng-zuangx longx nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc gaanv jienv zoux camv-camv nyei siou leic, siou nduov nyei baeqc fingx nyei suiz. Mbuo gorngv siou suiz wuov oc, mbuo siou ninh mbuo nyei, siou daaih, liouh jienv mbuo nyei guoqv dongh deix 7 hnyangx buangh zuqc domh huaang domh ngorc naaic, mbuo oix zuqc mbungh jienv naaic deix, mbenc jienv deix ga'naaiv naaiv, mbuo cingx daaih haih maiv zuqc ngorc. Liuz Tin-Hungh aengx ceix fuqv yietc nzunc bun Yosepv. Yosepv aengx duqv fuqv da'nyeic nzunc. Naaiv nzunc nor, ninh duqv gunv nzengc I^yipv Deic-Bung oc. Ninh duqv gunv nzengc hnangv gunv nzengc nor. Faalo Hungh jiu bun ninh goux wuov ndau nyei, ninh mbuo zoux nyei gaeng-zuangx nyei jauv la'haaix nyungc-nyungc jauv naaic, bun nzengc ninh, heuc ninh ganh liuc leiz, heuc ninh ganh liuc leiz. Ninh duqv siou naaic deix ga'naaiv zoux fuoqv gong yietc zungv gong naaic, Faalo Hungh jiu bun ninh nzengc. Yosepv duqv nyei da'nyeic nzunc fuqv, hlo jiex nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun ninh. Ninh weic zuqc daauh nyungc ninh hingh jiex. Mbuo baamh mienh, dongh ih zanc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix zaangc, mbuo mouz dauh nyei seix zaangc naaiv, mbuo buangh zuqc dongh wuov seix hnyouv nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv za'gengh maaih camv haic. Mv baac mv sienx nyei mienh naaic, deix naaic pou-tong, ninh mbuo gorngv buangh naaic, maaih nzunc baav naaic ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv mbuo nyei maengc daaih oix zuqc buangh hnangv janx nyei waac wuov, janx-zei waac gorngv mbuo nyei số phận, mbuo cuotv seix daaih, mbuo daaih hnangv nor buangh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maaih camv nyungc baamh mienh buangh naaic mv hnangv mbuo. Dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic buangh naaic mv hnangv mbuo. Mbuo buangh nyei sic naaic, Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux nyungc zeiv, maiv dungx mingh nduov ceux dorn ceux sieqv, hienx auv hienx nqox nyei jauv, maiv dungx hopv diuv nquin, diuv se zoux bun mienh waaic sic, fai nduov maiv dungx zoux zaac, ziex nyungc nyei jauv gorngv mv nzengc orqc. Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux wuov deix wuov. Mbuo hingh jiex naaic deix naaic, setv mueiz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Ceix fuqv bun mbuo dongh haaix nyungc? Bun mbuo nyei maengc duqv longx. Yiem naaiv seix zaangc nzutc baav naaic ninh bun mbuo maiv maaih baengc. Nzutc baav naaic ninh bun mbuo duqv nduov mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev maaih gaux nyanc, maaih zinh nyaanh, maaih nyungc-nyungc. Nzutc baav naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem norm ziangh hoc. Nzutc baav Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem wuov tin-dorngh guoqv, dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh, o, meih zuqc buangh hnangv nor, mv baac meih hingh jiex. Meih hingh jiex, meih biaux duqv ndutv daaih, meih mv zuqc buangh deix sic. Meih buangh zuqc naaiv mv baac maaih, meih kaux yie, meih duqv hingh jiex. Liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaic. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux i nyungc jauv. Se da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc seix nyei siang-hoc yiem mbuo nyei maengc, seix hnyouv nyei jauv oc, seix hnyouv nyei jauv. Hnangv Yosepv nor, mbuo hnangv nor haih simv duqv ndutv. Mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv, bangc kaux mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Hiuv duqv dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz maiv maaih dauh yiem, mv baac Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh buatc mbuo nyei. Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx, norm-norm buonv-buonv ziangh hoc. Ninh mv zeiz ih zanc yiem naaiv, ih zanc yiem wuov. Mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh hnangv nor. Liuz setv mueiz Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv, se gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo hingh jiex hnangv Yosepv duqv hingh wuov nor, ninh duqv fuqv buangv nzengc yiem ninh nyei maengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo duqv mangc taux nyei Ging-Sou fai mbuo oix gorngv taux nyei Tin-Hungh nyei doz se njiec mbuo naaiv. Mbuo jangx jienv da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, gunv haaix nyungc sic, mbuo buangh daaih Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux nyei, mbuo longc qaqv diev taux hingh. Daaih naaiv se sueih binc maah, meih nyei daaih naaiv se sueih binc maah. Ganh dauh cingx yiem naaiv daaih maah. Liuz aeqv, da'nyeic nyungc, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv hingh jiex, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'nyeic nyungc njaaux taux mbuo nyei jauv se hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo maaih qaqv zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv haih simv duqv ndutv. Ih ndorm mbuo mangc wuov dauh mienh nyei nyungc zeiv oc, Yosepv nyei nyungc zeiv. Naaiv se maiv zeiz gengh nduov wuov, mv zeiz gorngv gouv oc. Naaiv za'gengh wuov dauh mienh naaiv za'gengh maaih, za'gengh ninh nyei waac za'gengh Ging-Sou fiev jienv naaiv, naaiv ninh za'gengh zien, maiv zeiz gouv. Gouv gorngv daaih mv baac ninh nyei gouv mv baac zien gouv nyungc wuov, maiv zeiz jaa gouv. Mienh hnangv gorngv mienh gorngv nor, fiev gouv naaic, ninh mbuo fiev nyei jauv naaic, ih zanc mbuo buatc janx-zei nyei waac naaic ninh gorngv phim wuov. Ninh mbuo gorngv zoux phim wuov oc. Zoux phim naaic se gouv. Hnangv mbuo mienh mv zeiz mbuo naaiv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaiv mv zeiz dongh nyungc phim naaic, mv zeiz dongh nyungc gouv naaic. Wuov ndau nyiec guoqv nyei mienh gorngv mangc nangx oc, zoux nangx. Naaic mbuo nyei Việt Nam nyei waac naaiv gorngv phim, zoux phim naaiv oc, mv zeiz naaiv nyungc. Mbuo nyei naaic mv zeiz dongh ninh mbuo baamh mienh, ninh mbuo hnamv cuotv daaih yietc diuh jauv, ninh gorngv mv diuh jauv naaiv longx, mv diuh jauv naaiv haih tengx mienh fai ninh mbuo zoux ndorngx phim wuov, mv zeiz naaic. Mbuo naaiv diuh gouv naaiv zien gouv, Tin-Hungh nyei waac zien gouv, zien Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh cingx daaih fiev jienv njiec naaiv daaih oc, bun mbuo hiuv, bun mbuo hoqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv hoqc nyei njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Mbuo aengx daaih juangc jienv faaux diuh nzung, daaih orn hnyouv taux mbuo oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor deix nzung tengx hnangv nor tengx duqv mbuo oc. Mv buatc cuotv naaiv. Haaix dauh cuotv hoqc bieqc fai? Fai aengx cuotv dauh mi'aqv. Gaax. Mbuo daux gaux dangh liuz, mbuo daaih baaux oc. Mbuo daaih baaux mv diuh nzung. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm meih aengx bun yie mbuo duqv gapv jienv hnyouv yiem naaiv điện thoại zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo doqc liuz naaiv Ziouv nyei waac, njaaux taux yie mbuo nyei maengc, tengx taux yie mbuo, orn taux yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo maaih qaqv haih mbungh duqv yiem naaiv baamh gen yie mbuo zuqc buangh nyei haaix nyungc sic, mv gunv mouz nyungc yie mbuo nyei seix zaangc, dongh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv nor haih hingh jiex. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei waac, yietc dauh Ziouv nyei bou nyei sienx fim za'gengh wuonv haic, daaih tengx yie mbuo, bun yie mbuo, tengx yie mbuo zoux nyungc zeiv, bun yie mbuo zuonc. Ziouv aac, yie mbuo duqv hoqc taux Yosepv nyei maengc. Ih ndorm tov Ziouv bun naaiv deix Ziouv nyei waac daaih, naaiv dauh mienh nyei nyungc zeiv daaih yiem jienv yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih maaih qaqv hnangv nor haih se hingh duqv jiex, haih simv duqv ndutv dongh yie mbuo mv deix sic naaiv yie mbuo mv zuqc buangh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo zorqv naaiv deix Ziouv nyei waac fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv kaux duqv wuonv Ziouv meih oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Setv mueiz yie mbuo oix duqv Ziouv nyei fuqv, dongh yie mbuo se gorngv yie mbuo maaih qaqv hingh duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo dor-zic Ziouv camv haic, fungx bun Ziouv ganh tengx mv douc Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Wuov naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.